tere kõigile, mina olen siis Karin Tammur, mina töötan siis firmas Audiomed ja panen inimestele kõrva kuuldeaparaate. Kui ma räägin 3 sõna endast, siis ma olen lõpetanud Tartu meditsiinikooli õe erialal. Pärast seda ma läksin tööle Tartu kõrvakliinikusse, kus ma töötasin 11 aastat. Alustasin siis reaõena, kuna mind huvitas väga operatsiooniõde, selle töötamine seal õpitoas, siis õppisin ära kõrvaoperatsiooniõeks ja töötasin pikki aastaid siis seal lõikustoas. 2006 ma kolisin Tallinnasse ja töötasin kõrva-nina-kurguhaiguste kliinikus, alustades siis kuuldeaparaatidega. Seal ma töötasin samamoodi 10 aastat. Kui minu laps jäi haigeks, olin ma mitu aastat kodus ja nüüd ma olen siis rohkem kui 7 aastat olen ma siis Audiomedis tööl juba. Nii et ütleme 17 aastat ma panen siis kuuldeaparaate kõrva. Selle aja jooksul aparaadid on väga muutunud. Algused olid meil siuksed lihtsamad, mida sai küll programmeerida, aga need ei olnud nii täpsed. Sai ainult natuke häält kõvemaks, häält vaiksemaks, erinevaid ütleme, tämbreid muuta, aga nii peeni võimalusi nagu täna on, kahjuks seda siis ei olnud. Täna me räägime rohkem aparaatide hooldusest, mis on siis kõige tähtsam, et need aparaadid meil hästi töötaksid ja kaua vastu peaksid. Sellepärast, et aparaadiga peame me hakkama saama 4 aastat ja siis on võimalus jälle kõigil, nagu öeldakse, uus osta Sotsiaalkindlustusameti toetusega. Mul on kaasa võetud siis erinevad aparaadid, pärast saab siit laua pealt ka vaadata, et ma kõigepealt alustan siis kõige tavalisem aparaadiga, see on siis kõrvatagune aparaat ja millel on siis standardotsik. Näeb välja see selline, eks ju, ma ei tea, kellel milline on, siis tunneb oma aparaadi ära. Nii, et kõigepealt me peaksime siis alustama aparaadi hooldusega sellest, et minul on võetud need tavalised sellised lapikesed, et kõigepealt me puhastame selle ära, sest meil ikkagi aparaat on niiske, aparaat on meil on rasune, puhastame kõik siit ära. Siis üks asi, mis on kõige olulisem, ei tohi kunagi võtta ära otsikut siit alt. Ma nüüd püüan selle kätte saada. Nii, siit alt ei võta otsikut ära. See tähendab seda sellepärast, et siit ta hakkabki teil ära käima ja lõpuks võib õnnetus juhtuda, et see otsik on teil kõrvas ja aparaat on kadunud. Et see on kõige olulisem asi. Siit alt me otsikut ära ei võta. Nii, otsiku me võtame ära siis siit ülevalt, aparaadi küljest, paneme aparaadi laua peale ja mina soovitan seda pesta sooja veega. Lähete sooja vee alla kraanist, panete vee jooksma, soovitan panna ka siis natukene kätepesuseepi ja lihtsalt ära pesta. Kõige lihtsam seda pärast, seda seepi ja kõike ära loputada on siis, no teeme nii, et see on kraan. Me paneme selle toru vastu ja vesi jookseb siit august välja. Nii, kui see vesi nüüd siit august välja jookse, see tähendab seda, et see on nii umbes. Siis me võime panna selle väiksesse topsi seebivee sisse ligunema. On olemas ka puhastustabletid, millega saab puhastada, sellest teha lahus ja sinna lahuse sisse panna siis puhastama neid. Aga kui ei ole ja ei taha raha raisata, võib panna seebivee sisse, mitte midagi ei juhtu. Nüüd Feeri sobib väga hästi. Jah, väga hästi sobib Feeri, mingisugust ei ole. Nii, teiseks, kui me nüüd oleme seda puhtaks saanud, siis järgmine nüanss on see, et me peame selle vee siit ära saama. Siis kas kellegil on pump
paneb selle siia otsa ja puhub selle vee siis välja. Kui nüüd seda pumpa ei ole, siis inimesel on oma otsik, ta võib puhuda siia sisse. Nii, ja siis see vesi tuleb välja. Teiseks, me peaksime ära kuivatama ka selle väikese, kellel on nüüd selle ventilatsiooni ava. Siis selleks on meil siuksed niidid. Selle väikse vahe siis me niidiga tõmbame kuivaks ja puhtaks, et neid niite on erinevaid siis, eks ju, et sellega saate selle väikse ventilatsiooni ava siis ära puhastada. Nüüd pärast saate katsuda. Siin on toru, mis on kõvaks läinud. See tähendab seda, et see on jäik ja selle peaks ka ära vahetama siis. Et siin on toru, mis on siis pehme, kui käega katsuda, siis see on silikon, mis on pehme, sellest tuleb heli paremini esile, et kuulmine siis aparaadist oleks parem, eks ju. Pärast seda me paneme selle aparaadi uuesti omavahel kokku. Mina soovitan alati panna natukene üle nõksu sellest aparaadist, et ta oleks aparaadi selle vinkli peal ka seda silikoonist toru. Et see on kõige olulisem, et seda silikoonist toru oleks ka natuke selle vinkli küljes. Ja siis ta on kõvasti kinni. Et kõige olulisem siis, et alt ärme kunagi lahti võtta. Siis ta jääb kõrva ja aparaat kaob ära. Et seda nüüd COVID-i ajal juhtus kõige rohkem, et inimesed maskiga tõmbasid ära ja jäigi niimoodi, et midagi teha ei ole. Et see on nüüd see õnnetu juhus. Nii, kui me selle oleme nüüd ära puhastanud, siis järgmine on meil siuke peenem aparaat nüüd. Pärast saab vaadata, mul on proovimaparaat, mille inimene tõi tagasi mulle, siis ta näebki välja siukene must, siin on siuke vaik otsas. Ma arvan, et see filter on seest ka seda vaiku täis, et selle rikkaparaadiga peab rohkem hoolt ja vaeva nägema. See on lihtsam, on lihtne pesta, soe vesi. Siia vett panna ei tohi. Et seda siis tuleb hooldada samamoodi, et kõigepealt lapiga, kui vaatame jälle siit kõik pealt puhtaks, siis siin on küljes siukene silikonist pehme otsik, selle võtame ära. Nii, selle me võime pesta sooja veega puhtaks, samamoodi. Ja nüüd, erinevatel firmadel on erinevad, aga põhimõte on neil kõigil üks. On siis filtrid, mida tuleb vahetada 1 kord kuus. Nii tihkelt. Siis võtate puhta filtri. Nii. Minul on keeratav filter, neid on ka siukse odakujulisi. Keerame selle filtri siia otsa. Jääb kinni. Võtame välja. Keerame ringi. Paneme tagasi ja ongi vahetatud. Et see filtri vahetus on siin väga oluline. Need inimesed, kellel on väga pehme vedelvaik, siis ta peaks vahetama filtrit iga 2 nädala tagant. Et vaik ei jõuaks siia receiver'i sisse. Kui see sinna jõuab, siis see receiver'it puhastada ei saa. See receiver on katki. Meil see receiver maksab 80 €. Haigekassa või tähendab Sotsiaalkindlustusamet seda ei kompenseeri. Patsient peab selle ise oma taskust kinni maksma. Et seda vältida, need filtrpakk maksab palju vähem, et seal sees on 8 tükki, et tõesti see on siukene, mida tasuks teha, kellel on sellega nüüd siis, et seda tasub. Seda receiver'i otsikut nüüd samamoodi tuleks puhastada selle pehme vatiga, ei tohi märjaks teha. Nüüd, kui meil on see puhtaks tehtud, siis sooja vee ja seebiga ära pestud, siis samamoodi ära kuivatada, siis pumbaga ära puhuda või jätta ööseks seisma. Sest siin ees on siukene väikesed
augukesed, siuke jälle filtersüsteem, ütleme, kus siis see vesi peab ise ära kuivama või siis selle pumbaga läbi puhuma, eks ju, seda suuga puhuda ei saa. Ja pärast seda paneme lihtsalt tagasi, käib klõps ja siis ta on tagasi pandud ja siis ta on korras ja saab jälle kasutada. Ka nendele tehakse sellist otsikut, kus receiver käib siia sisse ja siin otsas on siis samamoodi filter, et siis tuleb vahetada seda ja seda ei tohi samamoodi siis pesta veega, vaid puhta lapiga lihtsalt ära pühkida. Nüüd üks olulisemaid asju, mida ma tahaksin rääkida, on inimesed, kellel on kõrvas seen. No ütleme niimoodi, et on tekkinud seenpõletik, ta on käinud arsti juures, arst on ütlenud, et näiteks vasakus kõrvas mul on seen. Ta kannab kuuldeaparaati, ta peab seda tihedamini hooldama ja pesema. Ainuke, mida ma soovitan teha, on see, et mitte kunagi ei tohi pesta neid koos vasakut ja paremat siis. Et kui parem kõrv, meil on terve kõrv ja kui ma pesen seda otsikut nüüd samas topsis koos vasaku otsikuga, siis see seen kandub ka teise kõrva. Et alati mõlemad kõrvad eraldi, et kui on seal probleemne kõrv, eks ju. Et see on, ja samamoodi, kui pühite ka lapiga, siis see lapp ära visata teisele kõrvale, teine lapp võtta. Sest seen on väga nakkav, et pärast seda käed puhtaks pesta, et keegi teine ei saaks seda. See on, aga seen on ravitav, läheb üle, saate oma kõrva korda, kellel on siukene mure, siis seda probleemi pärast ei ole. Aga tuleb ettevaatlik olla. Ja seenele ei meeldi märg. Et kellel on sellega probleeme olnud, see hoidku oma kõrva kuivana, et kui on see kõrv väga märg, siis seenele meeldib see niiskes ja märjas olla ja see hakkab lokkama seal. Et nii on. Nii, siin on siis kõik puhastustarvikud, siin on meie firma oma, ei pea ostma sellist, võib osta igalt poolt erinevaid. Et siis käsipuhur, puhastusniidid, neid müüakse siis erinevalt, et siis neid auke saab puhastada. On ka inimesi, kellele meeldib siis ütleme siit suurest august sisse ajada ja kellel ei ole siis, ei taha puhuda, vaid tahab niimoodi nikerdada, siis seda niiti annab ka siit sisse panna ja välja tõmmata, saab ka selle ära kuivatada läbi vee või niiskuse järgi, eks ju. Et siis on olemas sellised peened harjakesed, et kellel on nüüd väga vaiku täis ja kuidagi puhtaks ei saa, siis nende peente harjakestega saab seda vaiku siit ära. Aga minu seisukoht on see soe vesi ja see aitab väga hästi. Et kas või natukene leotada, ütleme nii, et raha kokkuhoiu mõttes võib kasutada, aga seepjavesi aitab, et ei ole sellega probleemi, eks ju. Mida ma väga soovitan, on siis kuivatustabletid. Et praegu tuleb väga palju inimesi meie juurde, kellel on siis mure sellega, et aparaat hakkab järsku välja lülitama ennast. Niimoodi, et kord sisse, kord välja, kord sisse, kord välja. Et siis on hea osta endale siukene kuivatuspurk. On olemas ka kuivatusahjud, aga need on siuksed natuke kallimad. Siis siia kuivatuspurki läheb sisse kuivatustablett siia alla, ma ei saa seda lahti teha. Ja siukene topsik läheb siis siia peale. Aparaat siis koos selle otsikuga, mis meil siin on, ära võtame patarei, koputame selle siit välja. Selle ukse võib ka lahti jätta ja paneme ta siia topsi sisse. Ja kõige olulisem, see tops tuleb keerata kinni kõvasti, et õhk ligi ei pääseks. Ja siis see niiskust imab tablett, imab niiskuse aparaadist välja. Et just selliste vihmaste ilmadega, kes siis töötavad õue tingimustes, ütleme väga palju viibivad õues, siis nemad peaksid kasutama seda kuivatus, ütleme siis süsteemi, eks ju, kas siis seda kuivatusahju
kuivatustopsikut, kui topsikut ei ole, võib kasutada ka tavalist purki, mitte midagi ei juhtu, aga oluline ka on kinni. Nüüd järgmine päev, kui meil on hommik käes, me teeme selle purgi lahti, võtame aparaadid siit purgi seest välja ja purk tuleb taas sulgeda, sellepärast et siin meie ümber on nii palju niiskust, et siis see tablett lihtsalt täitub selle niiskusega nii palju kiiresti, et see ei tee oma tööd enam. Enamasti on igal pool need tabletid kollast värvi. See tähendab seda, et te panete selle tableti sinna põhja ja te näete, et kui see tablett on muutunud valget värvi, siis see tähendab seda, et see tablett on oma töö ära teinud ja tuleks panna uus. Et neid on seal karbi sees saab osta, seal on mitu tabletti sees. Hind jääb kahjuks, igal pool on erinev, et seda saab erinevatest kohtadest. Et see oleks küll minu soovitus, et enamasti see on näidanud, kes kasutavad seda, et need väljalülitamisprobleemid lahenevad väga kiiresti ja neid ei tule enam pärast. On kellelgi küsimus? Et kuivatusahi, selle kuivatusahju töö põhimõte on sama, et seal on lihtsalt elektrivõrku pannakse samamoodi ta sinna sisse, ta on niisugune piklik ja see, mul ei ole lihtsalt näidata seda, ja see kuivatusahi siis samamoodi kuivatab ära ja kui olete ära kasutanud, siis tõmbate seina seest välja ja järgmine päev jälle. Aga kuidas on resiiveriga ja laadimisega? Resiiveri ja laadimisega on see siis, et siis sa paned aparaadid nupust kinni, võtad siis selle, ütleme selle nupsiku siit ka otsast ära, et see oleks see kõige parem ja paned sinna sisse, topsi sisse, et teistmoodi ei saa. Aga ütleme niimoodi, et mina soovitan seal hoida vähemalt siis tund 2, ütleme resiiveriga ja kellel on laetavad aparaadid, et ma ei tea nüüd, nendel laadijatel ei ole seda kuivatust, aga teatud võimsamatel meil on ka kuivatus olemas juba aparaadiga kaasa, saab osta kuivatuslaadija, millel on see kuivatus juba seal olemas. Aga niisugustel väikestel käib ikkagi selle purgi või selle ahjuga, et siis tuleb nupust välja lülitada ja sinna sisse panna, et teistmoodi jah ei saa. On kellelgi veel niisuguse kuivatamise kohta mingit küsimust? Parem ei ole kuivatanud keegi? Näiteks pappkasti sisse võiks ka panna, et kui ei ole purki parajasti, et mingi tavaline pappkastikene, karbikene. Ta ei ole hermeetiline. Pigem on kõige lihtsam on kodus meil klaaspurk ja selle suletava kaanega, et need keeratava kaanega klaaspurk, pange klaaspurgi sisse, et või need ostate poes selle, mis need on, need klõpsuga kaanega käivad niisugused klaaspurgid, kus on see kummitihend vahend, et ta peab hermeetiline olema, et muidu see niiskus pääseb sinna ligi ja see tablett tõesti väga kiiresti läheb, imab seda ümbritsevat niiskust sinna sisse ja siis ei ole sellest kasu. Te kulutate lihtsalt seda. Aga kodustel tingimused, kui inimesed ei ole neid kuivatud tablette midagi muud, kas meil muud ka või kuivaine näiteks riis või midagi sellist, kaitseb ka kuivatud näeb lihtsalt haan kinni. Mille sisse? Riis. Riis? Riis. Et ütleme niimoodi, et ma ei ütle, et see on halb variant. Ma soovitaksin seda, aga sel juhul see riis peaks olema niisuguses, seal peab olema mingi asi vahel. Et selles suhtes, et kas mingi marlilapi sisse panna ja siis selle riisi sisse, aga siis ta peaks olema samamoodi suletav, et see riis imaks seda sinna sisse. Ja, et see, ma arvan, et see teeb töö ära, et ma ei ole proovinud. Ma enamasti soovitan kõike seda, mida ma ise proovin, et selles suhtes, et kui ma järgi proovin, ma ei julge soovitada. Riis on ka hea asi, mis
ta ilmab seda niiskust endalt ja. Aga sool on veel korras, sama on sool. Sama on sool ka, aga ma ütlen, et ma ei ole ise proovinud, kas see jõuab sinna aparaadi sisse, et kui palju see imab sellest aparaadist, eks ju. Et ma jään vastusele, sool on muidugi hea samamoodi. Aga mis seal tühjas purgis siis imab? Te panete sinna tühja purki selle tableti. Ei, aga kui mul ei ole, te ütlesite, et kui ei ole seda tableti, et paneme lihtsalt tühja. Ei, ma mõtlesin, et te ei osta seda purki lihtsalt, seda originaalpurki, et te peate ainult ostate tableti, et ei pea seda purki eraldi ostma. Siin on selles purgis on see topsik lihtsalt, et ei pea raha raiskama, et te võite panna ka tavalisse klaaspurki selle tabletiga. Või kaua see purgis peab olema selle koos selle tableti? Noh, teil on lihtsam, et te lähete õhtul magama, võtate kõrvast ära, panete sisse ja hommikul võtate, et siis te ei pea seda aega jälgima. Aga muidu oleks hea, kui oleks paar tundi. Ja sellest piisab, paar tundi on vaja just, et paar tundi võiks siis olla. Aga kas ma võin küsida, et mida te sealt kõrva sees nüüd imete siis, mis see kõrvaaparaadi sees märjaks läheb? See niiskus, õuest tuleb niiskus. Kui te nüüd võtate näiteks aparaadi kõrvast ära, teinekord te näete, et siin otsiku sees on vesi. Mul on siis kõrva sisene. Vot, seda te ei näe. Et kõige lihtsam on nähagi need, kellel on siukse standardotsikuga ja siis nad näevad, et siin selle toru sees on niiskustilgad, et on siukene ja see näitabki seda, et see väljast tulev niiskus on kõik jõudnud sinna aparaadi sisse selles suhtes. Teinekord on nii, et näiteks mul on olnud üks meesterahvas, üks vanem härrasmees, kellel oli, ütleme selline aparaat, täiesti tavaline kuuldeaparaat. Ta hoidis seda karbi sees, täiesti tavaline karp, niimoodi, ja hoidis seda vannitoas, kapis. Ja ta tuli mulle aasta pärast ja näitas seda aparaati, siis see aparaat oli seest täiesti korrodeerunud. See tähendas seda, et see vannitoa niiskus, mis seal oli niivõrd suur, et kõik need kontaktid, mis siin sees on, olid korrodeerunud ja aparaadiga mitte midagi enam teha. Kas te vaata kohta, mis ei kasutanud, jah. Nagu paljudel on teinekord, et paneb kapi seisma ja siis, kui ta tunneb, et nüüd ma tahaksin kasutama hakata, võtan nüüd kapist välja aga siis on läbi, just. Et niiskus on see, millega teinekord ütleme niimoodi, et aparaat võib isegi töötada, aga kui kontaktid on korrodeerunud, ma küll olen püüdnud neid puhastada, siis programmi enam uuendada, lihtsalt ta ei haaku enam nende, ütleme selle programmeerimissüsteemiga ja seda programmi seal lihtsalt selles aparaadi sees muuta ei saa. Et see on kahjuks siis kurb tõdeasi, et ta töötab nii kaua, kui ta töötab ja sellise programmiga. Mina olen kõrvaõde. Ma töötan firmas Audiomed, et see on Kotka tervisemajas. Ma töötan seal. Jah, Kotka tänaval, et ma töötan seal. Kotka 12. Ja, Kristiine juures on seal. Et seal me töötan, võtan igapäevaselt vastu, välja arvatud reedeti, siis ma ei tööta. Ühe päeva nädalas ma ei tööta, ülejäänud päevad ma töötan. Et seal ma võtan vastu ja meil on visiiditasu 5 €, nii nagu igal pool ja siis me teeme vastavad uuringud seal kõik ja reguleerime aparaate. Ma olen suhteliselt karm, minu patsiendid peavad käima 1 kord aastas kontrollis. Siis ma hoian silma peal, et aparaat oleks korralikult hooldatud, et siis ma näen, et kellel on mureprobleem tekkinud, et nad ei jää kuskile ilma peale, et nad ütlevad, et näed, aparaat ei tööta enam või midagi sellist, et mulle pigem meeldiks see, et nad tulevad. Alati on ka see, et ma kutsun kõiki tagasi, et mul ei ole sellist asja, et ma ütlen, et ärge rohkem tulge, et vaadake ise, kuidas hakkama saate, et alati, kui on mureprobleem, olete oodatud tagasi. Ja, aga Siemens jamata? Jaa. Nüüd nad enam Siemens ei ole, nüüd on teine nimi neil. Ja
Siemensit enam ei ole, Siemens on nüüd ainult teeb kodutehnikat, nüüd on ta Signia nime all, et noh, lihtsalt kontsern läks lahku oma vahel, et kuuldeaparaat on kuuldeaparaat, kodumajapidamistarbed on kodumajapidamistarbed. See firma on ikka üks ja sama, aga lihtsalt nimi on... Jah, see on ikka see sama firma, kõik on sama, aga nimi on natukene teine. Aga välimuselt on need aparaadid kõik ühtemoodi? Enamasti nad on ühtemoodi, standard, eks ju, et nad on ikkagi sellised, nüüd on uuemad, on siuksed ilusad piklikumad, laetavad, et sellised disainiga, et need meeldivad enamasti meesterahvastele, aga see standardaparaat, see näeb ikkagi välja siukene, noh, kõrvataku. Ja, need on kõik siin olemas, et ja see vana aparaat mul on ka kaasas, et see, mis oli ikka see vana Siemens, et see on ka siin ilusti olemas, et need uuemad on sellised väiksemad, aga no ütleme, see sõltub nüüd sellest, milline on see kuulmislangus, et selles suhtes, et kõige soodsam aparaat siis on 400. No, protsent ei anna midagi, sellepärast, et protsent, pigem on see, et mida te teete, kas te olete aktiivne, kas te nüüd siis olete ainult kodune, vaatate televiisorit, seda pensionär, noh, ütleme, siis meil on ikkagi see kõige soodsam aparaat on teile see 405 €, siis oma osa või tähendab riik maksab teil see 315 ja ise tuleb maksta siis see 90 €, eks ju. Ja sealt lähevad siis järjest hinnad kõrgemaks, ütleme niimoodi. Lisaks eraldi tuleb siis see otsiku hind. Täna tuli meile hea teade, et Sotsiaalkindlustusamet võttis uue määruse vastu, et otsikule on nüüd see soodustus läks suuremaks, et otsik on siis 50 € siis sotsi poolt ja omaosalus läheb siis 7 € peale. Sinul tuleb suurem ikkagi, sest selline receiver'i jaoks otsikud on siiski kallimad, et aga noh, ta läheb seal ka soodsamaks ikkagi jah, et seal läheb ka soodsamaks. Et see soodustus läks suuremaks, kuna kõige rohkem kulub otsikuid lastele, nemad tulevad peaaegu iga kuu uusi otsikuid tegema, sest lapsed kasvavad, siis vanematele on see suhteliselt suur väljaminek, 50 € kuus kogu aeg, et nüüd see langeb siis 14 € peale, et see on natukene väga tore uudis. On kellelgi midagi küsida? Ma võin öelda, et kõige kallim aparaat hetkel on 2500 €. See on üks aparaat, ühe aparaadi hind. Me räägime alati ühest aparaadist. Ühest kõrvast? Ühest kõrvast, jah. Et see on alati, et see 405 on ka ühe aparaadi hind. Minul on küsimus, et otsik on nüüd 50 €, mille selle Sotsiaalkindlustusameti saab, aga kui pika aja peale? See on 1 aasta peale, täiskasvanul on 1 aasta peale, lastel on, seal on vaba limiit enamasti, aga seal on vist 20 tükki aastas, et noh, nagu 6-1 enamasti neile ja rohkem ei ole vaja, et 6 on kuskil 1. Ma vaatan, teil laua peal on kõrvaskuust aparaat, et kõrvasisest ka on. Meil on kõrvasisest ka ja mul on kõrvasisest ka. See ei ole minu lemmik, aga meil on ka kõrvasisest, eks ju, need on sellised täiesti tavalised aparaadid, meil on ka kõrvasisest. Kõrvasisese puhastamine ja hooldus on täpselt samamoodi, mis on sellel receiveril, siis see tähendab seda, et väljast kuiva lapiga, rohkem te seda puhastada ei saa ja 1 kord kuus vahetada filtrit. Et see filtri vahetus on siis täpselt samamoodi, et see filter on siin otsas, see välja võtta ja uus filter asemele panna. Et igal aparaadil kõrvasisesel on ka oma filter, et selles suhtes mul ei ole selle filtreid kaasa täna võetud, aga rohkem te siin puhastada midagi ei saa. Miks kõrvasisene ei ole minu lemmik? Ma ütlen teile ka põhjuse. Kuna ma olen väga ettevaatlik, kuna raha, mida te aparaadi alla panete, on väga suur, siis
see kõrvasisene praegu, kui me võtame teilt jäljendi, teeme teile aparaadi, jah, see sobib väga hästi. Kui läheb mööda aasta-kaks ja kuulmine väga palju kukub, siis seda on väga halb ümber programmeerida. Teiseks, mis kõige suurem probleem on paljudel inimestel, et kas ta võtab kaalus juurde või ta võtab väga palju kaalus maha, siis see kõrvakuju muutub ja see aparaat hakkab väga vilistama. See tähendab seda, et ta peaks tegema siia ümber uue jäljendi. Et ta hakkab vilistama ja hakkab haigeks ka tegema. No ütleme seda pidi ja teistpidi, eks ju. Pigem on see vilistamine suurem probleem, ütleme meie puhul on näha, et seda on rohkem. Ja siis on vaja teha seda aparaati ümber tõsta teise kesta sisse ja see maksab jälle 150 €, eks ju. Et no, 150 € on see uue kesta sisse panek. Küsimus selle kõrvasisest aparaatide kohta, kui suure languse sobivad. Kui langus on alla, siis jääb aparaat võnga, on ju nii? No ütleme nii, et mina enamasti panen seda kõrva siis, kui on kuskil 50-60. 50-60? Üle selle ma ei pane. Siis ma olen see, kes... Aga nendele sobib ka, kellel on 30 alla? Jaa, ülesse poole... Kuni 60-ni. Kuni 60-ni. Tähendab, üles poole kõigile sobib ideaalselt. Aga ma ei soovita seda panna. Miks? Kellel on see väike kuulmislangus? Siis kui sa paned selle, võtame jäljendi ja paneme selle aparaadi nüüd kõrva, siis ta paneb selle kõrva kinni kui tropi. Aga kui ta kasutab seda siukest, vaatan, kas mul on teise otsik. Tal ei ole, jah. Et siia saab panna siuksed avatud otsiku, kus tuleb nii palju seda kõrvalt heli juurde, et me võimendame siis teatud otsa, milles on tal siis langust rohkem, eks ju, kas kõrgemas või madalamas, eks ju, aga siit kõrvalt tuleb talle seda heli juurde. See tähendab seda, et me ei pane kõrva kinni. Et see on see, et see heli oleks loomulikum, eks ju. Siin ta paneb kõrva kinni, teinekord need, kellel on väike langus, ütleb, et ilma ma kuulen paremini, nüüd ma kuulen nagu muti august sealt, et seda ma ei soovita, eks ju, et noh, et need on erinevad võimalused ja erinevad need probleemid, eks ju. Et minu eelistus alati on kõrvatagune, et see annab parema tulemuse. Aga kui inimene tahab... See on lihtsalt soovituslik. See on soovituslik, jah. Et ma alati ütlen ka nii. Ja mida me ei saa teha on see, et me ei saa kõrvasisest aparaati anda proovida. Kuna see tehakse tema kõrva järgi, siis seda ma proovida kahjuks anda ei saa. Et ma saan talle anda sama mudelit, mis siia sisse pannakse kõrva tagust, ta saab aru, mis häält see aparaat teeb, aga seda kõrvasisest ma proovida anda ei saa. Kuidas on kõrvasisese aparaadi lagunemise? Ma mõtlen selle kesta lagunemise. No ütleme nii. No see sõltub nüüd sellest, kui hoolas inimene on. Kui ta nüüd seda pillab maha, siis see kest võib minna katki, et selles suhtes. Ütleme nii, et rabedaks ta niimoodi ei lähe, et selles suhtes seda ei ole. Aga ütleme niimoodi, et siin on samamoodi need väiksed ventilatsiooniavad, ja kui sa puhastad seda mingi väga suure jõuga, siis sa võid ka selle katki teha. Ja sinna tekib siukene mõra, siis on samamoodi vaja jälle, kas kui saab parandada, siis parandatakse, kui ei saa, tehakse uus kest. Kuidas mõjub kõrva vaik selle sisekõrva aparaat? See sisekõrva aparaat on nüüd nii, et kui te korralikult filtreid ei vaheta, siis see vaik läheb sinna aparaadi sisse ja siis läheb ta remonti. Seda mingit muud moodi meie puhastada, mitte mingit muud moodi remontida ei saa. Aga selle kestale kuidas mõju? See ei mõju, kestale ei mõju. Minul on remonti kohta küsimus. Mul oli siin see aparaat läks katki ja läks Saksamaale remonti, kuu aega oli nagu ilma. Kas praegu on sama asja? Kuu aega olete ilma, aga me anname asenduse. Kahjuks asendus ei korvanud seda, mida vaja.
et ei, meie anname oma patsientidele asenduse, et kellel on vaja, saab asendusaparaadi. Ma ei saa lubada kõigile, et te saate üks-ühele sama mudeli lihtsalt, aga asendust me anname kõigile. Miks ta võtab nii kaua aega, see remont? See remont võtab sellepärast aega, et me ei saada ühte aparaati korraga, et me saadame nädalas korra kõik remonti ja ta tuleb siis tagasi, et me Eestis neid ei remondita, meil muidu oli Eestis üks remondimees, kes remontis, aga me ei jäänud tema tulemusega rahule, et kui me saadame sinna Saksamaale tehasesse, sealt tuleb parema tulemusega need asjad tagasi. Ja see, ütleme nii, et korra nädalas me saadame, kui palju seal on ees neid remonditavaid aparaate, me ei tea, eks ju, et sellepärast me alati ütleme umbes 6 aega. Aga asendust me nüüd pakume, vähemalt meie pakume, me teiste juhtes ei saa. Mul on teine küsimus. Seal on need kõrvatagused aparaadid, seal on väike patarei. Ja. Kui kaua see patarei peaks vastu pidama? 4 päeva. 4? Oleneb kasutusest. No oleneb kasutusest, aga ütleme nii, et kui ta hommikust õhtuni kõrvas on, siis 4 päeva. See number 10 te mõtlete, eks ju? Ei, minul on 13. See hästi pisikene. See kõrvasisesel on... Ei. Sa mõtled seda? Ei, sellel kõrvatagused, sellel on number 13. See peab 7 päeva. Ei, mul on teine firma. Ei, seda küll, see on number 13. Number 13 on siin. See peab 7 päeva. On oranž värviga või? Oranž värviga või? 13 on see, jaa. See on 7 päeva, luban mina. See sõltub nüüd kasutajast, et firmad ütlevad 7 päeva. Kui te saate 2 nädalat, on väga hästi, aga meie lubame 7 päeva. Ei. See on 312. 312. 5 päeva. No siis on täiesti mina mõtlesin, et midagi on vittu, et korrodeerunud midagi või midagi. 5 päeva. Siis peab välja lülitama õhtuselt, kui mind hoiatan sisse, siis paar päeva töötab. Aga nendel ikkagi on igal ühel erinev eluiga. Et selles suhtes selle number 10, mis läheb siia kõrvasisesele, sellele meie lubame 4 päeva maksimum. Et see tähendab seda, et see sõltub inimese töökohast, kus ta ka töötab. Kui on väga mürarikas keskkond ja kõik, siis ta peab väga palju tööd tegema. See tähendab seda, et siis tal ongi see 3-4 päeva, eks ju, see patarei ise on väga väikene. Nii, siis 312 me lubame 5 päeva ja number 13 7 päeva. Et selles suhtes, kui te saate rohkem, olete te õnnega koos. Et see sõltub ka väga... 6-7-5. 12 päeva. 2 nädalat võib-olla. Ma seda ei tea üldse, teate, jah, et ma seda ei oska teile öelda, seda 6-7-5, seda on nii, Mul on kogemus. 6-7-5. Tavaliselt on, minul peab vastu 2 nädalat. Ma ütlengi, see on väga hästi, et mul ei ole... Sellepärast seda ma jumala iga päev otsab, kui ma koju jõuan, esimene asi ma võtan ära. See seisab. See seisabki sellepärast siis, jah. Aga ma olen kuulnud et kuidas nii, et nii kaua peab vastu, siis ma seletasin. Okei. No jah, aga ma ütlen, et meil on palju patsiente, et mul on nüüd olnud laetavate patsientidel, kellel on ka see hästi suur aparaat, milles siis ütleme peaks olema see 6-7-5, siis mul on üks ajakirjanik, kellel peab vastu siis see aku 2 päeva, ta lülitab välja 2 päeva ja ta täna käis mul meesterahvas, kellel on täpselt sama mudel ja tal peab vastu 5 päeva. See tähendab seda, et nad erinevates olukordades töötavad, teevad erinevaid asju, tema võtab ka, läheb koju, võtab aparaadid ära, lülitab kohe välja, eks ju, ta säästab akut, aga teise tööpäev on pikem. Temal on nii, et ta läheb õhtul koju, tal on väiksed lapsed, ta tegeleb nendega, ta võtab võib-olla ära hoopis õhtul kell 11, eks ju, ja hommikul võib-olla kella 6 või ma ei tea, mis kell ta ärkab, ta paneb kõrva, et see intervall on erinev, eks ju, et seda ma ei saa öelda. Et ma alati ütlen selle, mis on firma poolt lubatud. Teine asi, mis ma tahan kindlasti teile öelda, kui te patareisid ostate, siis oluline, mul ei ole täna pakki kaasas, oluline on vaadata, kas patarei kajal on märgitud siis kuuldeaparaadi märk, et siis te võtate kuuldeaparaatidel mõeldud patareid.
või on sinna inglise keeles kuskile taha kirjutatud hearing ehk kuulmine, siis need on mõeldud kuuldeaparaatidele. Kui nüüd seal sellist märki, sellist kirja kuskil ei ole, siis need võivad olla kellapatareid ja need töötavadki vähem. Sest väljanägemiselt nad on üks ühele. Seal ei ole mingit erinevust. Karin on kõlapaika. Kuidas? Mille märgi peal on? Seal ongi kuuldeaparaadi märk. Nagu kõrvamärk peab olema peal. Ei, seal ei pea kõrvamärk olema. Seal on hearing kirjutatud. See on kirjutatud. Muidu mul on kõrvamärk. Või on seal ka seal kuuldeaparaat, siuke konksuga niuke kuuldeaparaat on seal peal. Minu küsimus on kõlab, räägitakse kleepsud, patareid, milles ära võtab. See ramasi paneb, see võtab vähem aparaat. Ei. Kas see on tõde või on see vale? See on vale. See, kui sa klepsu ära võtad, see on juba õhuga kokku puutunud aparaat. Nad hakkavadki tööle ju õhuga, eks ju, nad on selle tsinkpatareid, kuidas neid kutsutakse, tsinkõhkpatareid. Tagasi panek enam ei aita. Just, see enam ei aita ja mul on ka patsiendid olnud, kes kleebivad tagasi ja siis nad 6 aja pärast kasutavad seda aparaati ja võtavad selle klepsu seal uuesti ja panevad sisse, ütlevad, korraks töötas, aga nüüd jälle, et mis nendel patareidel viga on ja siis kui ma seletan talle, et see patarei läheb tühjaks 6 aja jooksul, kas sa kasutad või ei kasuta, et see läheb tühjaks nii või naa. Ja, kui ta ei kasuta, ta võtab selle klepsu ära sealt, paneb aparaadi sisse, ta käib täna, näiteks läheb täna kontserdile, ta 1 päeva kasutab seda, nii, siis ta paneb selle klepsu sinna patareile tagasi ja ta 6 aja jooksul rohkem aparaati ei kanna, siis see patarei läheb tühjaks. Õnneks pole sellist juhust olnud. Aga see patarei, kui puutub kokku õhuga ja te 6 aega ei kanna, siis see patarei on tühi. Siis kannab üle võttima. Ei, see ei anna tulemust, et see ongi see, et ta hakkab tööle siis, kui te võtate selle klepsu ära, soovitatavalt on oodata ka, ütleme seal 1-2 minut ja siis on aparaat nagu selle patarei siia, võtate klepsu ära, paneme siia sisse, 1-2 minut ootame ja siis paneme kinni. Et siis ta hakkab kõige paremini tööle. Aga sotsiosagad siis ikkagi maksab meile vähe nende patareide ees, sest patareid on kallimad, aga ainult 2 paki raha. Või 2 paki raha. No lihtsalt aeg on edasi meil. Patareide ees sots ei maksa ju. Sots ei maksa patareide eest. Aga mingit tasu ma saan. See on puude raha. See on puude raha, see on midagi muud. See läks peale pensioni minekul 100 korda väiksemas kui enne pensioni. Saime 200, siis pärast 12 eurot. Ja, see on see, et siis te olite tööealine ja siis hinnati seda töövõime jah, midagi sellist ja pensionäridel on hoopis teise süsteemi järgi, et seal on see, et on 12 on kõige väiksem, 26 ja siis on 1 ports on veel seal mingi väike summa, see erinevus on, aga see on see puude raha ja see on see. Aga mis vahe on nüüd selles, kui ma võtan selle klepsu ära, panen kohe kõrva krõps, sest tavaliselt ongi, et kui ta läheb tühjaks, siis ma teen selle kuskil mingi jooksu pealt nii-öelda. Ta ei pruugi kohe teile tööle hakata. See on see. Tal on paar minutit, nad soovitavad hoida, et ta reageerib selle õhuga lihtsalt. Aga kui ta on tööle hakkab, ta hakkab tööle, aga teinekord võib olla juhus see, et näiteks, et mul on ka kiire, siis ma samamoodi kleps maha, panen kohe sisse, panen kinni ja siis mul arvuti ütleb, et ta ei leia aparaati üles, eks ju, siis ta tahab, et ma teeksin korraks ukse lahti, siis ta reageerib õhuga, panen ukse uuesti kinni ja aparaat leiab selle üles, et see 1-2 minut on siukene reageerimise aeg, et siis ta hakkab patarei väga hästi tööle, eks ju. Ja nad ütlevad ka siis, et see aku täituvus ja aku kulumine on. Järelikult, sest siin 4 päeva, 5 päeva. Mulle tundub, et ma saan ruterdada otsa, kui ma olen terve päeva mingisugusel koolitusel või loengul, siis ma järgmine päev juba hakka mõtlema, et mul peab varu patarei olema. Aga proovige, et ja teine asi kindlasti vaadake jah, et
see märgid seal peal oleksid, et need oleksid jah, kvaliteetsed patareid. Üks asi, mis mina sain siis, mis kogemus mul on, et ei tohi, kui on 2 aparaati, et üks oli varem, mulle soovitatakse ühesuguse kõrva, et siis... Ühte mudelit, ühte ja sama mudelit. Ühte mudelit on. Jah, et seda me räägime kõigile, et alati, kui osta aparaate, siis tuleb osta ühte ja sama mudelit. Et mina ütlen niimoodi, et kes tahab osta ainult ühte kõrva, siis ma ka alati ütlen talle, et aasta jooksul ostke ära ka teise kõrva, sest ma ei saa pead anda, sama mudelit enam saab. Lihtsalt see on see küsimus. Ei, sama mudelit. Mudelid muutuvad, et sellepärast, et enamasti kord aastas tuleb välja uus mudel. Et selles suhtes, kuna meie müüme enamasti ka kõige uuemaid mudeleid, siis see probleem ongi teinekord selles, et kui keegi on ostnud endale kalli mudeli ja tahab mingi 2 aasta pärast endale saada teist sinna kõrva, siis ta ei pruugi enam seda saada. Aga on võimalust, aga ei pruugi. Ja hinnad muutuvad ka, et ma alati soovitan, et siis aasta jooksul tehas osta. Vanasti oli meil niimoodi, et sai laadida neid. Vanasti oli jah, aga enam ei saa. Enam ei tule tagasi. Patareisid sai vanasti laadida. Vene patareidel olid siuksed laadijad. Ma olen isegi näinud, need olid väga... Ärge ära visake, mine tea, tuleb veel tagasi. Sest need olid isegi väga head, et selles suhtes ma tean, et paljud laadisid, aga praegu neid enam ei saa laadida. Et neid patareisid, mis meil on, et neid ei saa laadida. Ma ei ole proovinud kunagi. Ei saa. Ei emaga kasutus on hea. Jaa, aga neid ei saa enam laadida. Jah. Sest nüüd on aparaadid ise laetavad, et on selline laadimiskarp panna sisse ja need seda saab neid siin karbiga saab laadida ja see karp on ka akupangana, see tähendab seda, et seda iga õhtu laadima panema ei pea, et seda siis 3 päeva tagant või niimoodi. Olevat kiire, kui inimene võtab pane hommikul kõrva ja võtab õhtul ära, siis ta võib olla, ma mäletan, tuttaval oli 100% päeva jooksul, päeva 8-9 tundi tööl, siis ta jääk oli mingi 50% või, siis saab teise poole veel järgmised päevad. Kallis ja kaua peavad vastu. Jah, aga me oleme ikkagi soovitanud nii, et see karp on hea, ta paneb õhtu, ta ei saa muidu välja lülitada. Need on väga lihtsad, et sa võtad kõrvast ära, sa paned karpi, need aparaadid lülituvad ennast siin karbis välja. See on akupangaga? See on akupangaga, seda ma räägin. Ma võin küsida, kui mõlemad ka kõrvatama. Oletama, kui üks hakkab tühjaks, teine töötab, ma saan ühe laadil panna. Ja siis teine töötab, kui see hakkab sinna teise, ja siis saab mõlemad niimoodi. Täpselt nii, niimoodi ja niimoodi, kuidas tahate. Ja teine asi, mis veel on, akupangal on peal siin siukene näidik, et kui see näidik on kollane, nagu ta praegu mul on, see tähendab seda, et seda peaks nüüd õhtul laadima panema, seda karpi. Ja kui see näidik on siis punane, siis on kindlasti vaja laadida ja kui see näidik on siis ilus roheline, nii nagu need siin üleval on, mis näitab, et aparaadi akud on täis, siis roheline näitab, et siis see akupank on ka täis, et siit saab vähemalt 3 korda laadida. Ma ei tea, kui palju ene saab laadida, sa oskad rohkem öelda? No ma ei tea, ma ei ole 2 korda kindlasti. Ma ei ole rohkem proovinud. Nädalas läheb 2 korda või? Jah, ma lähen pigem kindla peale välja, ma panen nad õhtul kõik laadima, hommikul on kõik olemas, mul ei ole mingit probleemi, mingit muret ka ei ole, mul on akupanka täis. Sest vahel juhtub niimoodi, et see aparaat ei lähe hästi sinna laadimispessa. Mul on paar korda niimoodi olnud, paned kõrva, natuke aega on, üks annab piiksu. Nii, siis ma panen selle võib-olla pool tundi või polegi tundi. Korraks laadima, peale seda kõik korra. No see on see, et seal on sees magnet. Et selle magnetiga ta peab siit kinni võtma, et siis ta teeb siukse nõksu ära. Et kõige lihtsam mina olen soovitanud vaadata, et lasete siia sisse ja kui see tuli läheb põlema, siis ta on õieti sees. Vahel läheb, näed, et on nagu, aga tegelikult pärast ei ole. Jah, et ma ei hakka ennast nähme ajama selle. Traumeerima sellega, jah, see nii on.
no need on igal juhul väga head abivahendid. Ma usun ka, nüüd on, ütleme nii, et nüüd on nad väga heaks läinud, et ma ei saa ühtegi halba sõna öelda, isegi kui minu kuulmislangust veel ei ole. Et ma olen oma kõrvas neid kõiki proovinud, et sättinud need oma selle, ütleme, kuulmise järgi ära, siis ma ütlen, et ei ole ka need odavad halvad. Et seal ma lihtsalt tajun seda, et seda mikrofoni sahinat on natukene rohkem, mida mina kuulen, kellel on kuulmislangus, tema seda ei kuule. Aga ütleme, et töö põhimõttelt nad on ikkagi väga hästi programmeeritavad, et see sõltub väga palju, kes kui palju vaeva tahab näha sellega, sest selle programmi tegemine on kõige suurem vaev. Selles suhtes, kuna ma võin teha niimoodi, et ma vajutan ainult ühte nuppu, tee automaatprogramm ja rohkem ma tegema midagi ei pea. Aga kui me tahame saada patsiendiga ikkagi head tulemus, siis vähemalt 3 korda on miinimum, kus ta võiks käia. Et siis ta saab hea tulemuse selle programmi osas. Et noh, siis ta saabki nii, et ta läheb koju, ta proovib, ta tuleb tagasi, ta räägib oma murest, millised helid teda häirivad, siis me teeme selle, ütleme, programmeerimise ringi, ta läheb jälle koju, tuleb jälle tagasi ja siis me saame selle paika. Aga kui tihti neid on? Ma mõtlen, kui tihti neid teile käivad, aparaadi täna kätte ja siis läheb koju ja jääbki koju? Seda, mul ei ole seda, sellepärast, et ma kutsun tagasi kõik 6 aja pärast kontrolli ja õpetan neid siis aparaate hooldama. See on see, mida ma teen, et 6 aja pärast tulevad kõik. Hooldama, siis ma ka hakkama selle kasutamisega, et ta ei saa seda kõrva, ei saa seda hakkama. Siis nad tulevad tagasi, siis ma ütlengi niimoodi, et alati, et kui teil on mingi mureprobleem, tulge tagasi. Et siis juba omakesed tulevad nendega tagasi, ütleme, kui on vanem inimene, aga enamasti mul tulevad kõik tagasi. Sest kui saladuskatte all nüüd öelda, siis aparaadid on tehtud nii targaks, et kui ma panen sellele juhtme külge või ma võtan nad siis sinna wirelessiga sinna sisse, siis ma näen, kui palju te olete aparaati kandnud. Mitu kunni. Ja need aparaadid näitavad, et mitu tundi päevas te neid aparaate kannate. Ma ei näe, kus te kannate, aga ma näen, et te kannate näiteks 1 tund päevas, 2 tundi päevas või mitu tundi päevas te kannate neid. Et kui mulle näiteks, ma annan inimesele aparaate proovida ja ta ütleb mulle nüüd üldse ei sobinud ja kui ma ütlen, et aga te olete kandnud neid alla 1 tunni, noh, ta registreerib ära ainult 1 tunni, eks ju, see tähendab seda, et kui ta on vähem kandnud, siis ta ei registreeri seda ära isegi. Et siis ma saan öelda, et te olete aparaati ainult korraks kõrva pannud ja juba ära võtnud, eks ju, et see ei ole aparaati proovimine. Oma patsientidele ma kõigile ütlen, kui sa täna seda kasutama ei hakka, siis ei osta. Siis ei osta seda aparaati. Tule siis tagasi, kui sa oled valmis seda kasutama. Et seda, et sa paned aparaati kõrva korra kuus, täpselt pulmas või ütleme sünnipäeval või kui su sugulased tulevad, aparaati ei saa niimoodi kasutada. Sama olukorra ka nii, et täna saab inimene kuulda aparaadi kätte, et ta tunneb seda alguses ebamugav. Jah, see on loogiline, see on aru saada, aga ta peab seda ära harjuma, seda ei taha. Täpselt nii ongi. Ja täpselt sellest asi ongi, et sellepärast ma alati ütlengi, et tule siis tagasi, kui sa tahad seda kandma hakata ja paneme siis aparaadi kõrva ja sa saad siis kõige uuema parema mudeli, mitte see, et sa võtad 3 aasta pärast selle välja sealt ja siis on see mudel vana juba, sa tahad nüüd kandma hakata, võib-olla ei saa sellega enam midagi tehagi, eks ju. Et see on aga sinu soovitus on, et täna panna kuulda aparaadile, nüüd on 1 pool või mõlemad pooled aparaadid, mõlemad pooled suhtavad, mul tänapäeva paremad aparaadid, et kui teie arvamus on. No ütleme nii, see sõltub. Et kõigile ei sobi või sobi? Mina ütlen nii. Hea on, kui inimene ostab 1, ostku või 1, andku või 1 kõrva. Hea on, kui ta ostab 2, sest siis mõlemad kõrvad kuulevad. Ma alati toon näite, kui ma panen 1 silma kinni, mul on 1 prilliklaas, no siis ma näen niimoodi, eks kõrvaga on täpselt samamoodi, et siis ma kuulen ainult kõike siit poolt, teiselt poolt ma ei kuule mitte midagi, et see jääb ikka samamoodi, eks ju. See ei kompentseeri seda teist kõrva, eks ju. Aga mida rohkem me praegu elame sellises vaeses olukorras, ütleme nii,
siis ma alati näen inimesi, kes mulle tulevad, et rahalised võimalused on väga piiratud. Siis ma alati küsin, et kas te soovite ühte või te soovite kahte. Et inimene ei peaks ennast halvasti tundma. Et kui ta ka ostab ühe, on väga hästi, sest ta saab alati paremini kuulma, mitte ideaalselt, aga paremini. Aga klient on küsinud ka, aga mis vahe see on? Kui ma võtan ühe, küll sa paned mulle kahte. Ja, ma teen testi. Ma panen kõigepealt kõrvadale 2 aparaati. Siis me ajame juttu ja ma panen programmist selle aparaadi ühe kinni. Ja siis ma ajan uuesti juttu ja siis ta hakkab ütlema, aga nüüd ma ei kuule enam nii hästi. Ja siis ma panen jälle selle teise kõrva tööle ja siis ta saab aru, mis tähendab 2 aparaati. Et me kabinetis proovime 2 ja siis ta saab otsustada. Isegi kõige odavamat aparaati me proovime 2. Et ei pea olema see, et ta ostab huiku kalli, ei, me proovime alati. No kui ma ostan 2 aparaati ja ma maksan 12 ka täpselt. Ja soodustus on ka mõlemale eraldi. Et see 315 on ühele ja 315 on teisele. Ja niimoodi, ikka samamoodi. Aga miks on aparaadi vahe? Näiteks kui ma lähen sinna, ma ei tea, mis nimi oli, mis on seal Pärnumaandel aparaadi. Otikon. Ja siementi vahe, mis aparaadi vahe? No ütleme nii, et aparaatide töö põhimõte on kõigil üks, aga nendel on see, et need kõlavad erinevalt. Ja programmide sisu on ka natukene teistmoodi. Neil on, ütleme niimoodi, et igal ühel on see kõla, kas on mahedam, kas on teravam, siis programmide juures on ka, kas programmi saab programmeerida siis oma häält eraldi, ainult müras, sealt saab erinevad võimalused, et igal firmal on oma programmi nüansid natukene, eks ju. Aga töö põhimõte muidugi neil on ühtemoodi, et ta võimendab, on erineva võimsusega aparaadid, on siis need rikid, on need tavalised, kõrvasisesed, kõik on kõigil firmadel olemas, eks ju. Et seda ma ei ütle. Kui inimene hakkab esimest korda aparaati ostma, siis ma alati soovitan, et käige proovige erinevates kohtades. Ütleme nii, et enam-vähem jah, laias laastus enam-vähem, ütleme hinnad jäävad samasse klassi. Aga te peate olema natukene teadlikud, et kui ma ostsin, vaadake, kui ma proovin seal sellise tasemega aparaati, siis ma küsin ka seal kohas sellise tasemega aparaati. Sest kui te lähete sinna, siis ütleme niimoodi, et iga konsultant ise teab, millist aparaati ta teile siis soovitab, eks ju, et kui inimene ütleb, et ma tahaksin seda või seda proovida, tal võiks sellised võimalused olla või ma proovisin selliste võimalustega aparaati, et siis ta annab teile samaväärset vastu, et siis teil on nagu mõistlik, te saate võrrelda. Et kui ta annab teile kehvema, no siis te saate kohe aru, et see teine oli ju parem, eks ju, siis ta ei ole samaväärne. Aga kõrvase kohisimine või mis see on tinnitus. Sellest, kui mul koos aparataga siis, kui ma olen vähe maganud, kui ma olen närvis, et siis hakkab mul või võõras seltskond, eks ju, siis võib ta hakata enne seda, ma ei tunne mitte midagi, keerab mind ära. Ja siis, kui ma maha rahunen, siis on kõik okei, täna ideaalne. Kui meil kogu aeg on, ma unustan ära, et minu kõrvas kuulus aparaadi. Et ma nimetan neid hellitavad Mercedes tõks. Enne minu Mercedesid töötavad nii hästi. No ütleme nii, et see kõrvakohin, millest paljud inimesed, aga ma ütlen seda lihtsalt, et kõrvakohin tegelikult on tinnitus, seda kutsutakse tinnituseks, mis siis tegelikult ei tule kõrvast, vaid see tuleb peast, mida te kuulete kõrva kaudu siis, eks ju. Et see tinnitus on ja selle kõrva, ütleme seda kohinat, mis ei võta ära ükski asi, eks ju. Ja teine asi, mis veel on selle kõrval, on seda kohinat on erinevat. Kes kuuleb sirinat, kes merelainet, noh, seda on erinevat, eks ju. Et mina alati ütlen nii, seda ei tohi tähelepanu pöörata. Mida rohkem, kas ta mul on?
või ta mul ei ole, seda rohkem te teda kõvemaks keerate. Ja see tähendab seda, et siis ta tulebki esile, ta jääbki nii kõvaks. Et hea on, et ma ei pööra sellele tähelepanu, siis ta läheb siia kukla taha kuskile, nagu me alati ütleme, ta on olemas, aga teie igapäevast elu ta ei sega, aga ära võtta ei saa. Kellel on ta väga terav ja tugev, siis saab panna teatud kuuldeaparaatidel on olemas tinnitusmaske, mida saab siis panna, et kas seal on merekohin, mis siis rahustab, on olemas siis mingisugune sahin-kahin, mis inimesele mõjub rahustavalt, et ta saaks natukenegi puhkust sellest. Aga ütleme jah, et seda ära võtta ja seda puhkust anda, ega ta nii ei toimi, eks ju. Et see on ikkagi väga raske olukord, et inimene peab sellega väga pikalt tööd tegema ja teinekord, ütleme nii, et algusaastatel ma tahtsin väga sellega tegeleda, ma nägin sellega väga palju vaeva, inimesed tulid tagasi, me koostasime päevaplaane, me süüvisime tema elu, olukorda sisse, me nägime, kust see on alguse saanud, mismoodi me seda saame vähendada, me saime seda paremaks. Aga see pigem on ja jääb psühholoogi pärusmaale, ma ütleks. Temal on sellega rohkem aega tegeleda, et minult ta koorib liiga palju aega, et ma selle kõrvalt hakkaksin seda tegema, et jah. Ja see on ikkagi, ütleme, väga pikk protsess, et see on ikkagi aasta jagu, inimene käib, koostame plaane, teeme, siis võib sellest ka asja saada. Aga ära ei võta, paremaks saab, aga ära ei saa. Ja teiseks on see, et kui mina olen kuskil müra sees, siis ma ikka mingi. Ja, see on normaalne. See on sellepärast, et ma alati kõigile ütlen, kui te saate aparaadiga kuulma 80%, on väga ideaalne tulemus, 100 ei saa. Teine asi, mis veel, kui siia panna praegu nüüd raadio mängima, siis alati on see, et kui kõvasti see raadio mängib, kui ta mängib kõvemini kui minu hääl, siis see tähendab seda, et te kuulete seda esimesena ja minu häält hiljem ja see summutab selle kõne ära. Et need on probleemid, aga seda muuta ei saa, sest aparaadi töö põhimõte on see, et ta toob selle kõne teile esile või selle heli esile nii, et teil oleks hea kuulda. Aga aju on see, kes selle peab välja selekteerima siis selle, mida te kuulda tahate. Et seda ei saa. Isegi selle 2500 ei saa. Ei saa. Jah, minul on kõik. Võib korrupida. Aga siis ma parema kuulmiseni teiega.